Witam serdecznie, drodzy Państwo, ja się nazywam Niklaus, witam po długiej przerwie na kanale spowodowanej tym, że nie chciało mi się nic nagrywać, a to jest super nowa gra z nowego nurtu gier Battle Royale pod tytułem Cuisine Royale, która wyszła jako taki żart prima aprilisowy, oparta na tak jakby konstrukcji nadchodzącej dopiero gry Enlisted, która miała być, czy ma być bodaj takim klasycznym shooterem drugowojennym. A to jest natomiast... O właśnie, to jest taka śmieszna gra. Battle Royale, gdzie są bronie z II wojny i są bronie współczesne i jako pancerzy, jak sama nazwa cuisine, czyli że kuchnia używa się garków i tego typu właśnie motywy. I to jest śmieszne. Ale jest fajna grafika, jest kolorowo, jest śmiesznie i jest za darmo. Można ją sobie pobrać i ze Steama, i z ich launchera, z ich strony. Także spróbujemy coś tu ugrać. Feeling sterowania postacią jest mega dziwny. Ja mam takie śmieszne buty, które mi dają takie wysokie skakanie. Są jeszcze takie buty, które pozwalają bardzo szybko biegać. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne. Zobaczymy. W każdym razie... I są super feature'y niespodziewane nigdzie indziej typu. Można na przykład otworzyć okno. Można... O Jezu, ktoś idzie. Są też pojazdy, które się w ogóle do niczego nie przydają. Widzicie, a na plecach mam kroplówkę. I to wszystko coś daje w statystykach postaci. Na przykład kroplówka regeneruje HP. I patrzcie, i tu włazimy. Tu mamy broń. Grisgun. Czy nie jesteśmy... What?! Dobra. Wyrzuć garnek, bo cię zdradzi. To jest pancerz. Nie mogę go wyrzucić. Idzie strefa niestety. Nie wiem, czy mi się uda uciec. Takie straszne dźwięki są, jak strefa idzie. No, a wyznacznikiem jakości pancerza jest ilość łyżek zawieszona na danym garku, czy tam co tam niesiemy. Siema Tyty Maxuak, siema Sławek. Tak, zbiegam z kroplówką. Dokładnie. Tu jest pyszna pizza, albo raczej pyszna, jak to mówi mój ulubiony bohater ze Szkolnej 17. Troszkę spadłem. Hawajska, no to by było słabe.
Mapa ładniejsza niż w PUBG. Tak, grafika jest spoko. Gra działa na Unrealu Engine 4, ale jest o wiele w innych tych. Jest o wiele bardziej takiej wesołej, kolorowej styluwie. To jest ładne i cieszy oko. Ale wydaje mi się, że przesadzony jest bloom. Znaczy, to aż tak się wszystko świeci strasznie. Ale fajna jest ta roślinność, która reaguje na nasze tutaj, na naszą interakcję. I ogólnie jest spoko. Patrzcie, pokażę wam, że można zniszczyć okno nawet. Czy do movementu kobry da się przyzwyczaić? Da się. O Jezus, co się stało? A, walnąłem w sufit. Tylko, że celowanie jest, no to już po celowniku widać. Jest dziwne. O, super kask. Z rondla. I bardzo fajne dźwięki. Tam ktoś strzela z MG42. Siema, Pawlos. Dobra, zostało 11. Siema, Wiktoria. Dobra, top 10 jest, to już mogę ten. To można na YouTubie zostawić łapkę w górę, suba, dzwoneczka, co tam jeszcze? Komentarz napisać, na Instagrama wejść, na Facebooka. Udostępnić można tak, żeby inni mogli zobaczyć dokładnie.
A, tam typek biega, ale jest za daleko, żeby coś mu zrobić. Czemu on tam stoi tak? Aha, bo on jest w strefie w ogóle chyba. Też. Nie wiem, czy oni też słyszą ten dźwięk, ale pewnie tak. O. No i elegancko. Można siedzieć. Czyś działa można? Nie. Aż tak to nie. Nie, nie ma czołgów niestety też. To jak Call of Duty wygląda? To jak Call of Duty? W ogóle. No chyba, że ogólnie tak, no że tam też były 88, no ale oprócz tego to no nie wygląda. Kurde, boję się wyłazić. Pepesza jest. Gdzie ty tu masz pepeszę? To jest MP18, a to jest M3 Grisgun. Kroplówka wystaje? Nie, nie powinna. Może trochę. Czy jest Mauser? Jest Mauser. Tu jest dużo rodzajów broni różnych. A, leci typek. Tak, dalej jest tylko tryb solo. Typek. Kurde, boję się, żeby mnie nie obiegnął tak ze zadka.
Ja tamtego gościa sprzątnąłem i ten, co go chciał za... Nie warto było. Nie warto było pomagać. No i kurde, i to tyle w zasadzie. To tyle, jeżeli chodzi o grę Cuisine Royale. Polecam sobie samemu ją pobrać, samemu sobie przetestować. No i kurde tyle. Także dzięki wszystkim za uwagę. Zapraszam na streamy, instagramy. Zostawcie łapkę, subić dzwoneczek. No i to kurde ciach.